Festiwal Sztuki Nieoczywistej Asymilacji 2023 właśnie otwieramy tym historycznym momentem i tymi pierwszymi słowami. Płewiec ziemię nowineczka, gdzie są obry. Takie powiedzenie krąży w mojej rodzinie: nie wyrzucaj, daj mojej mamie, jej się to na pewno przyda. W Cycach płynął łódką po jeziorze. Tak mówi jedna z opowieści. Czy dziś jak słyszysz o kimś, że mówi, to są nasze ludowe hafty, one to były z dziada, pradziada, nie kusi cię, żeby powiedzieć raczej z babci, prababci Teodory? Wiesz, mnie w ogóle pokusiło, żeby powiedzieć tą prawdę historyczną. Ja albowiem uważam, że prawda historyczna to się człowiekowi po prostu należy. Tak? I ona temu haftowi nie odbiera ani urody, ani nie dodaje urody. On jest, jaki jest. Postarajcie się wsłuchać w głos, który będzie opowiadał bardzo ważne rzeczy. Nieważna jest ideologia i szkoła żeglarstwa. Jest wspólnota, bo każdy z nas zna trudności tej pracy. I podobnie jest z haftem. Różne szkoły, różne podejścia, każde wyjątkowe, podszyte tajemnicą, tworzą poczucie tożsamości, przynależności i bezpieczeństwa. I dziś zapraszam Cię do odkrywania tej tajemnicy. Podejdź, dotknij, pochyl się nad detalami i zauważ w całym tym hafcie człowieka. Ja sobie sztukę ludową umiłowałam i bardzo zależy mi na tym, żeby ją pokazywać w zupełnie innej odsłonie. Ale haft to gdzieś czułam ciężar, ponieważ to jest sakrum tutaj na Kaszubach. I miałam świadomość tego, że no nie wszystkim spodoba się pomysł, żeby pokazać go z lewej strony i jeszcze w ten sposób upięty, czyli nie na płasko, w tradycyjnej formie. Ta moja ukochana sztuka ludowa, ona jest dla mnie w ogromnym kryzysie, ale nie w kryzysie samego tworzenia, bo tych twórców jeszcze troszeczkę mamy, ale w kryzysie odbiorcy. I jeżeli nie pozyskamy sobie nowego odbiorcy, który się tym zainteresuje, który zacznie w tym bywać, to ta sztuka ludowa trafi do skansenu pod strzechy, tak, i tam zostanie. A trzeba się otworzyć, żeby to poszło dalej z człowiekiem. To teraz, proszę Państwa, popatrzmy, że gdyby to było za szkłem, gdyby to było w gablotach, to właściwie to oglądanie za gablotą nie różni się wiele od tego oglądania na ekranie tableta z własnego domu. A tutaj Ty oferujesz zupełnie nowe doświadczenie. Raz, dwa. Zapraszamy do... Co to jest za sala w sumie? Atrium. Zapraszamy do antrium. A anturażu zapraszamy do... Ja jestem z Gołubia, także tutaj z naszych lokalnych Kaszub, więc Norda była dla mnie czymś nowym i też intensywność tego planu, że tyle po prostu pięknych miejsc w tak krótkim czasie, to naprawdę ciężko czasami było się pogodzić, że tak szybko czas leci tam nam, ale atmosfera i ludzie spowodowali, że naprawdę są to dla mnie niezapomniane sesje i będę to na pewno długo jeszcze wspominała. Co zmienił ten element kaszubski w tym, jak postanowiłaś skomponować te obrazy? Znaczy, ogólnie było tak, że ja w swoich pracach bardzo pokazuję kolor. No i nastało pytanie, jak pokazać właśnie Kaszuby poprzez zdjęcia, ale żeby też nie było to od razu takie oczywiste. Ale też mieliśmy 7 sesji do zrobienia, ale 7 kolorów. Więc jakby to się tak połączyło, no i od razu nam wpadł ten pomysł i po prostu zagrało. To jest przygoda i to jest przede wszystkim spotkanie i to jest fuzja twórczych ludzi i to jest niesamowite i wyjątkowe zawsze.
I to, od czego się zaczyna, a na czym się skończy, to są dwie różne rzeczy. I że tak jak czasami piszesz o swojej fotografii, że to jest fotografia intuicyjna, to właśnie taką fotografię uprawia i ja jestem zachwycony tym, jak Jane pracuje. To są obrazy z wyobraźni, które powstają na skutek jakiegoś procesu intelektualnego, czyli jakieś tam rozważania o tym, co nas, ludzi, czeka pomiędzy ziemią a niebem, co się zdarza w trakcie naszego życia, co nas dotyka, co nas spotyka i to przetworzone w wyobraźni daje właśnie te obrazy. A interpretacja, która tutaj już wczoraj podczas wieszania następowała, no to jestem nią zachwycony, bo każdy widzi trochę co innego i jak podają jakieś tam słowa, że wojna, że ludzki los i tak dalej, super. I to jest właśnie to, czego chciałem, nie? Żeby to, co powstanie w waszych głowach, żeby było tym, co ta wystawa niesie. A moje motywacje są drugoplanowe. Szanowni Państwo, za mną szczególny gość dzisiejszego dnia, Stasia Budzisz. Tak, niektórzy musieli aż wstać, żeby zobaczyć. Pytam Wodzireja, co jest w skrzyni. Pisze Stasia Budzisz. Odpowiada, że to tajemnica. I dalej. Zaglądam do skrzyni i sprawdzam, czym żyją chmielanie. Widzę kaszubską flagę i tę drugą, żółtą z czarnym gryfem, zapakowaną w foliową koszulkę fotografii kilku osób w estradowych strojach kaszubskich. Na samym wierzchu leży pozłacany talerz z twarzą papieża Polaka, a w rogu stoi okręcona w bąbelkową folię gipsową figurka Matki Boskiej. Do reszty darów nie mam dostępu. Ja nawet na początku nie myślałam o tym w kategoriach reportażu, tylko myślałam o tym, że napiszę taką książkę, która będzie jakby takim opisem rzeczywistości, której już nie ma, albo która ginie tak naprawdę na naszych oczach z różnych przyczyn, jakby nie wskazując, wiecie Państwo, nikogo palcem, że to jest twoja wina, że to ginie, albo że tego już nie ma. I tak, i to był moment, w którym ja mówiłam o nich. Napiszę o nich książkę i opowiem o nich moim ziomalom z Polski. A co z tymi ludźmi, którzy nie czują, że gniją, którzy nie czują, że znikają, którzy się odnajdują być może w innej formie? Super, że są, natomiast miałam wrażenie, że to jest mniejszość w tej naszej mniejszości. Grupa, która zajmuje się kaszubszczyzną, jej promowaniem, robieniem dookoła tego, to nie jest kwestia oceny w tym momencie, tylko ja naprawdę mam wrażenie, że to nie dociera do zwykłych ludzi, że to gdzieś się zatrzymuje i dlatego uważam, że to jest bańkowe, że to jest po prostu dla pasjonatów. I chciałam Państwu powiedzieć, że kiedy pracowałam już nad tą książką, kiedy już się zbliżałam do finiszu, a później kiedy wyszła, to kilka razy bardzo różne osoby, głównie z Kaszub, z Kaszub, zadawały mi pytanie, kto ci dał pozwolenie na pisanie o Kaszubach? I nie wyobrażacie sobie, jakie to jest pytanie, bo to jest coś, co mnie chyba najbardziej motywowało do tego, żeby jeszcze bardziej i jeszcze głębiej wciskać ten kij w to mrowisko, a właściwie tak naprawdę młot pneumatyczny w zabetonowany obraz Kaszub, który sobie sami stworzyliśmy i w którym żyjemy. Bo my też doszukujemy się tej naszej tożsamości i pojawiał się wstyd w nas, na przykład to, że nie znamy języka, rozumiemy, ale nie mówimy, to, że jak przyjeżdżali tutaj Duńczycy, pytali nas o Kaszubach, to ja musiałam wertować, bo mało też wiedziałam, po różnych książkach, publikacjach odpowiedzieć na pytanie i tak naprawdę o
Kaszubach ta tożsamość rodziła mi się bardziej z perspektywy osób, które z zewnątrz przyjeżdżały. Chciałem zwrócić uwagę na to, że na scenie siedzi osoba, która napisała książkę, której, jak rozumiem, główną tezą czy pytaniem jest to, czy rdzeń kaszubski gnije, czy jesteśmy, co tam się dzieje w środku, i osoba, która ma zadbać o tą kaszubskość, bo rozumiem, że liderujesz instytucji, która z założenia ma tą kulturę rozwijać. I myślę, że to jest wspaniałe. I pytanie, czy to, że razem się znaleźliście przy stole i rozmawiacie, czy nie rokuje dobrze mimo wszystko? Że to spotkanie moim zdaniem jest budujące, a temperatura pytań i odpowiedzi pokazuje, że to jest ważne po prostu. Żebyśmy wyszli stąd z takim poczuciem i przekonaniem, że każda z naszych historii jest ważna. Tak? I że trzeba się gdzieś spotkać i jeśli ja mogę w jakiś sposób też w tym pomóc, to deklaruję, że oczywiście zawsze chętnie pomogę, bo dla mnie to jest też teraz ważne, żeby tutaj właśnie z Kaszub, z tego okręgu, z tego regionu nieść dalej w świat to, że jednak jestem przekonana, mam nadzieję, jestem przekonana, że jednak Kaszuby nie znikną. Też, do wyboru. Możesz wszystkie przetestować najpierw, że każdej z części działa, tylko nie możesz sikać zapalonej, bo się zapali, bo to jest na mocnym alkoholu. To jest możliwe, taka współpraca Gdynianina z Tańzańczykiem, bo no jak robiłem dokumentację, nie mogłem być tam na miejscu, to jest za duże pieniądze i tak dalej, ale z nimi rozmawiałem, pogłębiałem temat. No oni mi cały czas opowiadali sielonkową historię o swojej wielkiej przyjaźni, wspaniałości współpracy, w ogóle znaleźli się dwa te same charaktery, oni się uwielbiają, herbatki i tak dalej. Ja mówię, no tak, ale będzie trzeba ten towar zakończyć, całą produkcję, ty masz umówione terminy, przyjeżdżam do Ciebie na ostatnie 2 tygodnie, zobaczymy, co się będzie działo. No i no się działo. Sztuka filmowa to ważna sztuka na naszym festiwalu i na pewno będziemy ją kontynuować. A już za dosłownie kilka minut w tej sali sztuka muzyczna, czyli bębny z pełną mocą uderzą pod dyrekcją Małgosi Burian. Chciałabym podzielić się z Wami tym, co najbardziej lubię robić, czyli wyzwalać w ludziach taką muzyczną kreację i kreatywność i pozbawiać ludzi takich przekonań o sobie na zasadzie a nie, bo mi to słoni na ucho na pewno, nie mam słuchu, nie mam poczucia rytmu.
przez podwórko zakamarki, żeby wam tutaj nie przeszkadzać. I ci piękni, uśmiechnięci ludzie siedzą przede mną. Wielkie brawa! Bardzo dzielnym pomocnikiem jest nasz Stanisław. Stanisław rozpalił samodzielnie dla was wielkie ognisko. Ja jestem autorką obrazów, a przestrzeń i uzupełnienie tej przestrzeni, wypełnienie to jest praca Karoliny. Że się wydaje, że się zna, ale nie. Trzeba ubrać wygodne buty, trzeba ubrać ciepły płaszcz, czapkę i wyruszyć w tą drogę, żeby ją naprawdę rzeczywiście poznać. Szklana sztryfla 2023. Kryształowa. Sztryfla trafi do Malwiny Dzwonkowskiej. Malwina dostaje nagrodę za wystawę trawy, a ja teraz przeczytam coś głębokiego. Kim jestem ja, a kim jesteś ty? Leżałam w piaszczystym zagłębieniu Dune na wybrzeżu holenderskim i rozważałam linijki, wsłuchując z powagą pośród wilgotnego wiatru, aż wydawało mi się, że rozumiem. Gdyby było Hans Georg Gadamer pod koniec życia. W kategorii kryształowa sztryfla za całokształt twórczości nagrodę otrzymuje Iwona Klinger. I teraz jeszcze coś przeczytam. Może coś płytszego. Nie, to znaczy to jest płytsze, bo to ode mnie jest. Iwona lubi ludzi. Bardziej tych, co potrafią słuchać. Iwona widzi i rozumie inaczej. Iwona wyciąga z ludzi to, co twórcze. Iwona generuje dobrą energię. Iwona potrafi. To jest ogólnie takie uniwersum, nazwijmy to fantazy, bo jest taka przestrzeń magiczna, gdzie można wszystko i my się w niej bardzo dobrze czujemy. Wydaje mi się, że to, co tworzymy od tej strony tekstowej, to jest próbowanie człowieka. Dzisiaj usłyszeliśmy baśń o talentach, tam był dylemat, czy brać te talenty i stracić życie, czy w drugą stronę. I zostawiamy to odpowiedź na to pytanie widzom. I zależy nam, żeby właśnie nasza sztuka
taki efekt przynosiła, że to widownia się zastanawia, że to nie jest tylko fabuła, ale też zostaje coś w człowieku. Zresztą taki jest początek źródła baśni. One przez to, że są magiczne, że tam się dzieje dużo rzeczy, że mają symbolikę, a nie alegorię, to one dają bardzo duży potencjał interpretacyjny i one zostawiają człowieka nie z jakąś konkretną radą, rozwiązaniem, tylko zostawiają go ze znakiem zapytania. A ten znak zapytania, to co będzie po nim, no to już należy do widowni i tak do tego podchodzimy. Taką naszą myślą przewodnią nie jest to, z jakiego punktu my wychodzimy, a co chcemy wywołać u odbiorcy. Czyli to, po co opowiadano opowieści, baśnie, mity kiedyś, dawniej. Wtedy również wymyślano. Wtedy te historie miały wywołać jakąś reakcję, miały wzbudzić refleksję, wywołać emocje. Różne były te cele i naszą intencją jest wzbudzić te emocje w widzach, czyli zrobić to dokładnie, co robiono niegdyś. I czy szukamy autentyczności w samym tekście, czy szukamy autentyczności w doświadczeniu tego, co my przekazujemy i w tym, co mogą poczuć ludzie słuchając nas. To jest dla nas, myślę, że ważniejsze zdecydowanie bardziej niż trzymanie się źródeł i takich małych szczególików. Dawno, dawno temu był sobie pewien chłop, co go zwali Jeremi. I choć młody nie był, to niewiele w życiu zdołał osiągnąć. Chatkę skromniutką po rodzicach przejął. To nie jest jakiś tam projekt, ale jesteście wszyscy prowiniencji akademickiej. O to chciałam zapytać, bo bardzo często gracie koncerty na imprezach dla studentów i pojawiają się studenci. I muszę zapytać o to przechodzenie z jednej roli artysty scenicznego, potem znowu do roli profesora. Jak to zrobić? Jak to ogarnąć? Nie przechodzę z żadnych z ról, tylko jestem cały czas sobą. Teraz ich mamy
twierdzą leży ciało Twe, a robactwo ostro toczy je. Ty zaś lecisz bardzo szybko, tak, ponad twierdzę, niczym wolny ptak. Wieżyca! Jesteście boscy! A dziś